Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Dihamu amanami do inanami ada orang so. Kita mulai perminggota pada jolo mahita martangyang di bagasar wataganu. Tangyang mahita. Amin. Tapasonang marohata maredde mahita sa bukede 570 esada sa rodiatulu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di perbadia, na tu mapalangi dohot tanoon. Amin. Asi maroham diahu ale Jahoba, ay targugot doahu, maras dorohaku dohot dagiku, alayang goahu tuho doahu marhaporusan ale Jahoba nikudo hodo debataku.
marguru to tanganmu do akka parsoryoki, say palua maahu siat tangan ni akka musuku, dohot siat akka na mangalungoti ahu, ale Jahoba, say unang paurak ahu, ay hodo na hujo, say palua maahu, marhite-hite hati goranmu, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulu padomuhon jolma dohot debata, hupuji hami guarmu, jala hudok hami moliate tuho ala ni saluhut nabi nahenmi, patupahon hanguluan nami, sadongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami totong na tinaonmu, dohot hamamatem, asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsiaon nasitong, jala asa marroha haholongon hami huhu madok maliate tuho, asa olo hami manghihuton ho rodi hamatean, ali Tuhan Yesus di ho ma natama puji-pujian di tonga-tonga ni salut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabediai, olat nion rodi saliling ni lilingna. Amin. Mare dehita. Tangihon ma patik ni debata di mingguta di bagasa sadarion di mana tersurat di pati perjulu doh lapatan na songonon ma di do disi ahu pati perjulu ahu do Jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahinomu debatam dia do lapatan ni odo ikonu biar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong songonima sa na tongrak mangidugo ko mahita to rupan ni debata lahu mangulahon naho bartu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi amin. Mare dehita.
Tato potima dosat tanda gudangi tua dopat di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala pertalup ni roha jalana basar doho. Saya marpangulai marohami dahami dibaheni saya sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasaon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo. Nahu pangasaon hami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan cesan ni akadosata. Alani pangalosyotta do ubay na tertulang Kristus. Jala binahin ni hasahatotta do ibay na mabugang. Ape tu ibay na pisang perhitian ni hasonangata. Jala binahin ni buang na malum ita hilala. Hasanga pema di debata na digijang. Amin. Mared dehita. Epistel di parmingguta di bagaja saderio songon patujolo ni jamita di mana tersurat di buku Evangelium Yohanes bidu 12 mamuka sian 12 sahak rodiaya 15 marsika soring ma hita majaha di bongoti Yesus huta Jerusalem dungi torang niarinai di bege halak na torop na rotu pestai nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Dungi dapot Yesus mahalode sede ima dihuduli hobar tuna tar surat rak mahita dia 15 unang homa biar borusion idama rajam donaro marsi hudul di anak ni halode martua do akan atumangion hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Mari dehita. See
tidak ko maha porsiaw tay song nahina tidak ko ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargugu naso hatu dosan na tu mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi asyaton di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanu atoru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugu na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dihasasani dosa dohot dihatai na maddok mulak mangolu do sugut dangi halak nang mate dohot dihangoluan na sora suda. Tapi gima ede puji-pujian na sinuarahon ni punguan kor ama Jeriko.
tabegema titing akan amasa dos pamasaud di huriatta di bagasan dasa minggu. Shalom. Selamat hari Minggu madihita salhutna. Tapai hutihut ma titing nama ragam di Minggu tanggal 10 April 2025. Naparjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu palmarum lapatanna mare-mare topik Minggu lehon hamuma hahormaton tu debata. Napaduahon kelompok kor tu hari Minggu 20 April 2025. Di pukul 7.30 ina Kamis, ina Esther ama Huria. Di pukul 10 ina Hanna, ina Deborah ama Jericho. Di pukul 10.07 ama Shalom dohot remaja. Napatuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Di tanggal 20 April 2025 naneng ro kita memakai bahasa Indonesia. Napapaton acara padidion nabadia. Di minggu ta sadarion saud do patupaon ni huriata ulaon padidion nabadia tu opat halak bawa dohot 2 halak boru. Tapatupa mai di kebaktian pukul 10 WIB dung sipul papungupulian na paduahon. Na palimahon acara paborhat pensiun situa. Di minggu ta saderion patupaon ni huriata do paborhaton sahalak situa tu masa pensiun. Ima amang situa a silalahi nasian sektor Bethlehem. Tapatupa mai di kebaktian pukul 10 WIB dung sipul padidion nabadia jala dung sidung kebaktian tapatu paro acara ramatama di gedung lantai sada pinangidoma tu sude parhalado tolu halak utusan ruasian ganup sektor dohot tolu halak utusan punguan kategorial asa maddohoti ulaoni napaonopon amplop saguhati tu pensiun situa. Di hari Minggu ta sadarion patupaun ni huriata do papungu amplop saguhati tu situa pensiun di tolu sesi kebaktian. Tapatupa mai ditik pasahat pelian na paduahon. Papituhon maka tidakon haporsiaon. Di Minggu sadarion di kebaktian pukul 10 pitu WIB patupaon ni huriata do ulaon maka tidakon haporsiaon tu sahalak iana kota. Pawaluhon pembersihan gereja. Hobar tu jadwal naung sinagihon ni seksi sending. Di hari Marsogot, Senin 14 April 2025 asa di patupama pembersihan gereja ima sian sektor Judea dohot Nazaret dimulai mai pukul 10 WIB. Napasiahon pertangyangan pasion di gereja. Di hari Selasa dohot di hari Rabu tanggal 15 dohot tanggal 16 April nanang roon di patupa huriata do pertangyangan pasion mulai pukul 20 WIB. Inganan di gereja Riyama Hita saluhutna maddohotisa. Kelompok kor tu pertangyangan pasion. Di hari Selasa tanggal 15 April 2025 namangisi kor ima ina Esther ama Huria ama Shalom. Di hari Rabu tanggal 16 April 2025 ina Kamis ina Deborah ama Jericho dohot en harmonik. Napasapuluhon parningotan ari hamamate ni Tuhan ta Yesus manang Jumat Agung dohot ulaon nabadia. Di hari Jumat tanggal 10 April 2025 ima parningotan ari hamamate ni Tuhan ta Yesus dohot ulaon nabadia
Permingguan di Patupa 2 sesi pukul 7 WIB, dohot pukul 10. Laos diudutima ulaun nahohom di pukul 10 wapat WIB. Na mangisi kor tuari hamamate ni Tuhatta Yesus manang Jumat Agung. Di pukul 7 ina Kamis ama Jericho ama Shalom and Harmonic. Di pukul 10 ina Hanna, ina Deborah, ina Esther, ama Huria. Napa 10 sadahon pertangyangan buha ijuk. Di hari Minggu tanggal 20 April 2025 nanaingro, tapatupado pertangyangan buha ijuk di Huriata masuk pukul 5 WIB. 12 Pasca Parjolo. Di hari Minggu tanggal 20 April 2025 nanaingro masuk mahita tu Paskah na Parjolo. Permingguan di Patupa tolu sesi songon na somal. 10 tolu amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 20 April 2025 nanaingro on Patupaon ni Huriata do pelayan amplop diakoni sosial Huria. Tapasahat mai di pilihan na paduahon. Saplopat ralat titing pilihan bulanan. Di titing Minggu tanggal 6 April 2025, keluarga J. Sidauruk Boru Sihotang, Sian Sektor Sion, tersurat Januari Desember 2025, Rp300.000, Sasitongna Januari Juni 2025, Rp300.000. Pasapul 5 hon torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 6 April 2025 toropna 700 puluh sia halak. Saplonom ruas nama ulang tahun kelahiran 50 halak, ulang tahun pernikahan 8 keluarga. Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 14 April 20 April 2025. Hata ni debata napasikopon lasni rohamuna tersurat di Jesaya obat plonom ayat 4. Sahat rodi hatuonmu saitotong do ahu jala rodi na ubanon say ahu do mangusung hamu. Ahu do mabahesa na say laon ahu do mangopa. Audo mangabing jala au paluahon nuaing. 10 pilihan iuran diakoni sosial Huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial Huria di Bagasan Minggon godangna 20 kakak dohot jumlah Rp5.150.000. Pilihan bulanan 20 sadakaka godangna Rp6.725.000. Mulai atima di pasahat Huriata tu sude ruas naung pasahaton pilihan bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan April 2025. Tuaka na so pasahato dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganu bulan tu Huria marhite perhalado sektor tabe. Pasapuluh siahon kewangan Huria. Huria 10.327.700 rupiah. Pembangunan 1.750.675 rupiah. Sentralisasi manang tu pusat 10.411.125 rupiah. Jumlah 26.557.500 rupiah. Molo tung adong pilihan naso tercatat, manang tersurat, manang salah redaksi. Akka pilihan ini asa dihubungi matu perhalado, radedo hami paringgaton. Songonima titing namasa doho si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata. Sai di pasu-pasu Tuhan tama pilihan ini bain sangap di Goarna. Amin.
Tapi gema ede puji-pujian nasionwarahon ni NHKBP. Itu dia Serena. Maret dehita laos di sommata papungu pelian sadaat dohot sadabi. Tuhan
kami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ate-ate, dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli nagabe jamita di minggutta sadarion ima minggu palmarum manang minggu mare-mare 10 April 2025 tersurat di buku Pesalmen bidu ono pulualu ayat 25 1 ayat 36. Pesalmen bidu ono pulualu ayat 25 1 ayat 36. Tapai hutihut mahamuak kadamang doh dainang hujahama trupuki songonom mahatani tuhatta. Nunga di idana sida habobongotmu ale debata, habobongot ni debatakku rajaku tu bagasan habadiaon nai. Mardalad dijolo akka paredde, dipudini akka parsarune, di tonga-tonga ni namar baju akka nama maludoal. Pinuji ma debata di bagasan akka luhutan. Tuhani hamu ale akka nasian mualni Israel. Disido si Benjamin siapudan pangarajai nasida. Akka iduk sia Juda pe pasipar. Akka iduk sia Jebulon. Akka iduk sian Naptali. Dito nahod debatado hagogo ommu. Say pargogoy ma ali debata na pinatupam tuhami. Ala jorom na di Jerusalem taruhonon ni akka raja do sugot si lehon-lehon tuho. Say songgahi ma buea na ditolongi. Akka jonggi na marhorkoron rapdohot akka anak ni lobu ni akka bangso. Asa dioloy na sida patu mangalehod job bahal. Ibana paserakon bangso akka namakalomohon hamusuon. Rodo sogot akka nasumangap sian Misir. Kuspe hapoga domar sobat tu debata. Hamu ale akka harajao di tanoon. Edehon hamu ma debata. Balu hamuma parhinaloan mamuji Tuhani. Ibana namar hite-hitehol langit ni langita sian narobi. Idama pangiaron nama soarana nagugui. Sai lehon hamuma hahormaton tu debata. Hamulion nai do gumonggom Israel. Jala di akka banua gijang sahali do hagogo onna. Sokaldo debata rosian ingananna akka nabadiai. Debata ni Israel do ibana si lehon hagogoon dohot hamuliaon tubangsoy pinuji ma debata. Ido sahatna hamunak kadamang dok dainang selamat hari Minggu palmarum madihita saluhukna. Minggu palmarum ahado nama sadisi. Asa tabereng majolo parjolo akka manginang hadumuan ni trupuk epistel tay nakkaninganina siya Yohanes 12 ayat 12 sahatu ayat 15 dohot trupuk jami taon. Molo konteks ni Yohanes 12 ayat 12 sahatu ayat 15 disima partikian Yesus bongot tu Jerusalem di atas ni halode sada pahapahanan molo dinasida holallahu mangangka barang go dipakai boido naborat ditea. Keledai bisa membawa muatan yang berat, tapi kecepatannya akan sangat lambat. Dang pola
dorasi bana. Nah, menyimbolkan haroroni Tuhan Yesus di sesungguhnya bukan mau berperang, tapi menunjukkan kerendahan hati, menunjukkan sebuah cara dengan cara yang damai untuk memasuki Yerusalem, yang walaupun asumsi orang-orang banyak berbeda dari apa maksud Tuhan Yesus memasuki Yerusalem, sehingga asumsi itu mereka terjemahkan dengan sorak-sorai dengan mengatakan Hosana bagi Raja, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Hidup bana nasida menghamparkan aka pahean nasida dohot aka rating-rating ni palma daun palem. Hidup bana gabe guarni minggu palmarum. Tadi madisi seruan luar biasa, Hosana diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Sebuah respon yang memang sangat berbeda dengan apa yang menjadi misi Tuhan Yesus. Mereka berharap bahwa Yesus datang dengan semua kekuatan dan kuasa yang dia miliki, yang menurut orang banyak sudah sungguh sangat luar biasa. Mereka berharap Yesus akan memimpin pemberontakan kepada kerajaan dan penguasa Romawi. Ada satu pemisah antara misi Tuhan Yesus, keinginannya dan keinginan orang banyak. Nanti akan kita lihat di akhir khotbah ini bagaimana juga kita melihat bahwa pujian kita, ucapan Hosianna sesuai dengan judul atau topik ibadah kita, lehon hamu mahormaton tu debata. Bagaimana kita memahami itu dalam konteks kehidupan kita sekarang. Alai palmarumemma na berakhir tu arak-arakan menuju hukuman salib. Dengan satu catatan penting bagi kita, ternyata ketika sorak-sorai kita tidak sepenuhnya oleh karena pengenalan kepada Yesus, pengenalan yang benar akan menghantarkan kepada sebuah hukuman yang bahkan berujung kepada kematian. Molo salah panadayo taitu debatatu Yesus Kristus dohot tita madok hosianna holan ala ni nama mikiri narikot di ngoluta. Hari Jumat pagi-pagi boy dohita gumogo madok parsilak koma, karena kita kecewa dengan apa yang Tuhan sediakan dalam hidup kita yang berbeda dengan apa yang kita harapkan. Di konteks spesial menon ada ngakka puji-pujian, ada pujian, ada penyembahan, dan ada sukacita. Dan sebenarnya ini adalah gambaran profetik, gambaran kenabian tentang kedatangan Yesus. Tetapi ini adalah arak-arakan dari sebuah kesaksian iman. Panidangion haporseaon taringot tu hamonangan di sahala raja nama kamonakon parporangan. Isemai ima debata Jehovah naung makamonakon ngulun yakana porsea. Marhaliang zolma, para penyanyi, pemukul kecapi, perempuan-perempuan muda memukul rebana, menunjukkan sukacita patuduh las niroha. Jala om manakanangi natagwari arak-arakan menuju kemenangan iman kita. Sian pemahamani maka manginang buy tabereng hatadi di batasa darion ima pesalmen ono pulualuon na patuduhon arak-arakan kemenangan iman, sorak-sorak patuduhon hamonangan ni haporseaon. Na tumolo dibahid di konteks ni palmarum tong doneng madokon namang gobarhon hamonangan ni debata manaluhom musu na dipasikop di bagasan Yesus Kristus si paluahita. Om manani guaran na gabe gobaran manang bayangan ni olop-olop panomonumon ni Yesus di Yerusalem saat tu Golgata. Alanido hamak kadamang do dainang disukum mazunwaing ise do nadohot marsurak-suraki. Siapakah yang akan merayakan arak-arakan ini?
Tazaha mazu 2 ayat, sian ayat 20 lalu, dohot ayat 32. Rakmahita mazaha di hatabata mamanginang, ya. Di sido si Benjamin siapudan pangarazaina sida. Aka iduk sia Juda pe pasipar. Aka iduk sia Zebulon, aka iduk sia Naftali. Ayat 32. Rodo sogot akana sumangap sian Misir. Kuspe hapogado marsoba tu debata. Itu Benjamin yang bungsu yang berjalan di depan mereka. Pemuka-pemuka Yehuda berbondong-bondong. Pemuka-pemuka Zebulon, pemuka-pemuka Naftali. Dari Mesir orang membawa barang-barang tembaga. Ethiopia bersegera mengulurkan tangan kepada Allah. Suku-suku nakaningani isedo nadoh marsurak-surak. Ternyata opat goar suku bangsa Israel na digoar di sini mewakili sude nasa jolma. Mesir dohot kus na digoaran nanaki di sini mewakili sude bangso. Nama dok sude do bangso marsorak-sorak makalason hamonangan ni Yesus Kristus. Persoalan na dohot dohitak kamanginang. Molo digoari di si totudang hita digoari alai nasa bangso dohok bangso parbegu dohok do marlas niroha mamuji debata na di suraton na diturputai suku-suku dohok do hita marlas niroha. Karena ini adalah ajakan untuk semua orang dari berbagai suku bangsa dan seluruh bahasa bersama-sama menaikkan keagungan pujian keagungan Tuhan. Apakah kita ikut? Nah tentu di paadopod dohita tu keadaan ningulut tasinuaeng. Keadaan mungkin na secara pribadi bergumul, keadaan di keluarga na bergumul, bahkan di tonga-tonga ni bangsota. Apalah humasek sok nuaeng holan alani kebijakan ni si Donald Trump ate. Itu todo teh. Sona so adong do penaso nyambung do si Donald Trump onina. Unakolan sinetron Indosiar TPI ditonton. Banyak orang yang gelisah dan yang gelisah pertama adalah pemilik kebijakan. Kalau pemilik kebijakan sudah gelisah, bagaimana dengan kita? Kita pun juga pasti gelisah. Ay basan main, ayahana masa. Apalagi dang tatusi, dang terpatorangawiak kamanginang. Holak kegelisahan na si dedo terjemah berarti narong do sesuatu nagabi persoalan. Doh hita marlas ni roha mangulop pon debata di tonga-tonga ni konteks ni kehidupan tanuang na mungkin salinai kehidupan pribadi ada bergumul, keluarga ada bergumul, bangsa kita bergumul, gereja kita bergumul, ada pergumulan di gereja ta. Mungkin kita beda-beda pikiran soal pergumulan-pergumulan kita ini. Alai di tonga-tonga ni ido hita ditogihon laho marsurak-surak. Sehingga harus kita pastikan dulu satu kebenaran yang dipesankan oleh firman Tuhan. Yesus dengan misi untuk segala bangsa mau menegaskan bahwa Kristus datang bukan hanya untuk satu bangsa. Dakola tu sada bangso. Ala itu sudah do tu hita. Kita lihat nanti amanginang di bagian akhirnya. Tuise do karena ternyata bagian kedua adalah salib membuka jalan keselamatan bagi seluruh dunia. Dakola tu nama bahan simbol salib. Alai salipi maknanya yaitu pengorbanan Kristus itu adalah untuk semua orang di seluruh dunia. Dungina patuluhon menegaskan bahwa apa yang dituliskan Mazmur ini bernubuat tentang misi global. Itu sudah lihat portibion. Alani do jumolo do tak aminkan sehingga ini menjadi sukacita bagi kita. Gabelas niroha do jumolo di tonga-tonga ni persoalan do pergumulan ningulutai ternyata do hita gabe bagian ni olop-olop
kita turut serta dalam bagian arak-arakan sukacita dan kemenangan iman, memberi pengharapan di tengah hidup yang sedang kita jalani saat ini. Itu dipastikan. Nah, ketika itu mulai kita aminkan. Nah, dia do parjolo nak kaningani. Si taono taudo pergumulan taudo manang jaminan haluan ni debatado. Nah, molo si taono ta, molo pergumulan taudo parjolo. Saita golom-golom di bagasar rohata. Tung tutupe haluaon nasiat debata tu sude bangso dang tarjalo hitai. Alai molo tak aminkan do parjolo. Las ni roha olop-olop hamonangan ni na pinatupan ni Jesus tu sude bangso doi persoalat taupe gabe sadan na mekmet na boy si taluhonota. Abu biati amanginang ngajupang be, mana yang lebih dominan menempati hati kita, pikiran kita. Tetapi firman Tuhan menegaskan bahwa kemenangan iman itu adalah kemenangan untuk semua orang, termasuk saya, termasuk Bapak Ibu Saudara-saudari, termasuk remaja Naposo, sudah mahita bagian nih hamonangan nih Kristus. Odo nama cayar gadi bagasang ulut talah makalason ngulon, taingok mak akadamang dok dainang ngadi dok Tuhan Yesus. Tuak kana manghut ni bana hapugo sodo jabar muna di Portibion. Alai bagian kedua di dokot Yesus, alai pos marohamu nungatalu hubain Portibion. Kamu akan menderita dalam dunia, tetapi percayalah aku sudah mengalahkan dunia. Om mana perjolo-jo ikon saiswad di bagasar rohat talahu mengadopi. Nah, ternyata kita sudah dimateraikan menjadi pemenang. Tuhan sudah melegitimasi dan mencap kita bahwa kita akan menjadi pemenang yang akan bersukacita dalam kehidupan kita. Si anima hita borhat bohama hita merespon keadaan ningulut tahun. Sian asini rohan apa monako kita ido perjolo hita laho mengadopi ngulutan bohama hita. Totuna dituntut akadamang dok dainang sianon ima taringot tu adona membedakan halak na porsea dohot na so porsea. Kembali ke dua konteks Yohanes 12 dan Mazmur 68. Sotung dua kamanginang saya mula hulak do saya sinunggulan. Hita gabe bagian ni pengikut Kristus, tetapi misi yang kita bawa adalah hanya untuk hal-hal yang berurusan dengan lahiriah. Holan narikot di dirita nguluta di Portibion. Ido saya sinunggulan. Saya unang saya terfokus sita boy sahali martangi yang belum sudah sahid. Hitung-hitungan ni marak-maraknya KKR penyembuhanon natibuan animonizol malahu malum sia sahid. Molo dibering akka hal-hal na spektakuler na lagi viral di TikTok itor dia tu si. Holan nariko di diri nama dipikiri benar kita merindukan sembuh dari sakit. Saya malu makan amar sahid, amin. Mananga HP parsorion ningulut ta asih rohani Tuhan. Saya dia lusi rokat mitod dinisi anak kota kehidupan ekonomi kedamaian di tengah keluarga. Alai taingok ma pasu-pasu ni debatadoi dang tujuan ningolutta asa tujuan ningolutta nahi nirim ni debata ima mamuji ibana bulus sian nasarohata. Kita puji dia dengan sepenuh hati, urusan dia nanti memberikan itu, tapi percaya tidak mungkin orang yang selalu meminta. Matius 7 ayat 7 sampai 8 pangido ma lului ma tuktuhi ma. Mari kita terus, tetapi jangan itu dimotivasi oleh karena hanya kebutuhan kita di dunia ini. Asa unang palubihu hita mandokon hosian nama di debata di gijang pinasupasu mana romar hite-hite gori Tuhani. Alai begitu apa yang kita harapkan tidak terrealisasi, ekspektasi kita berbeda dengan kenyataan yang diperbuat Tuhan, akhirnya kita juga paling dahsyat mengatakan salibkanlah dia.
Jadi unak kolan narikot di portibio tapi kiri namar urusan agamaun nagabi Kristenon. Ala boy dohita kamanginang setabi membabi buta taringot tu pemenuhan keinginan on. Gabe sotaboto be makmak. Manak ko petaula. Manang idia pehita saya tahirim ma adong sesuatu nek ko buatot ta. Asalaha ulaon seolah orientasinya upah, bahkan upah ini bisa melebihi apa yang seharusnya. Hidup bandai paingot si Johannes padidiak kana rotu ibana. Ro pemungut cukai. Hami ahama si bahenon nami. Unang buat lobi sian nania turhon ninna si Johannes. Dia unang tabay pajak inna. Ro tentara prajurit hami si bahenon nami. Unang pakai gugum laho mengulah najat. Jangan menindas. Supaya pada setiap apa yang kita lakukan, profesi kita, pekerjaan kita, apa yang kita harapkan ini, mari kita datang kepada Yesus. Bukan supaya, tetapi karena kita sudah beroleh kasih karunia. Ngandi leo biasa ini roha. Sinuk kumajok kamanginang naposo. Apakah Tuhan sudah memberikan kasih karunia bagi kita? Sudah. Unang adong maswadahon. Supaya ketika kita menyadari itu, kita dikontrol oleh iman ini untuk melakukan segala sesuatu. Roma, itu Apostol Paulus naung manakoi, unang be manako. Mula-ulaw may bana, asa adong lehonon nato nahurangan. Sehingga kejahatan berhenti. Karena kejahatan tadi muncul dari ambisi yang hanya mau memenangkan keinginan dan kemauan kita kepada Tuhan. Ala ditajalo may bana zubolo asini rohana nong mangulaon ido pahiras rohat ta mga dopiak kahamaulon ningodut taon. Gabe pemenak kita kamanginang. Jangan timbul dalam pikiran kita soal penyakit sembuh dalam sesaat. Anggo boy do holas songoni sali kakair. Tapi harus makas tahun, tabay makakair asa malum sudah ruas tahun. Ala itu harus saya bangunan na rumah sakitan. Gudang ni biayai mabayan dana masuk fakultas kedokteran. Batu ay. Ay marhiti na sida do haporseot tamangula. Rumah sakit itu sebagai alat Tuhan untuk menghadirkan kesembuhan bagi orang-orang yang sakit. Jadi molo marubat tita bukti ni na porsea doi. Na porsea do hita malum dope. Sahit tay ido tahe ido satu ngarong sakita lau marubat ngabuh hadi lalau so binoton nona mabuani ba satungin na anggo na mabuak kita holak pak do dang sahit unang didok songoni berobat itu adalah bukti dari pengharapan kita masih mau sembuh buah dari iman doi dan itulah peristiwa yang selalu terjadi dibuat oleh Tuhan Yesus bukti dari iman haporseo mido pamalupo, haporseo mido paluahoko. Imanmu menyelamatkanmu, imanmu menghidupkanmu. Alani dok kadamang dok nainang gabe siap bulus niroha mahita mamuji debata. Mari prioritaskan memikirkan kehendak Tuhan dalam hidup. Nanti dia akan mencurahkan apa yang menurut dia terbaik bagi kita. Sembari kita mungkin mengalami pergumulan itu, nantikan Tuhan dengan puji-pujian yang sungguh-sungguh. Jala kesabaran paimahon na pinatupan ni debatado parbuin ni haporseaon. Unang idok kodzolma porsea duau aledang sabar ibana paimahon tu debata. Gabe lau tu na asing. Sehingga kita dapat dengan hati yang tulus memuji Tuhan sebagaimana dicatat dalam ayat 60 ayat 36. Tazaha mazwa manginang anggo bahasa Indonesia ma rak madoh naposo asa gugu majaya 36. Ya. Nasorong do? So na susudi majaha. Parang do kan? Tahu lang zo. Adi do komitmen terakhir akamanginang dua ya.
Allah adalah dahsyat dari dalam tempat kudusnya, Allah Israel. Dia mengaruniakan kekuasaan dan kekuatan kepada umatnya. Terpujilah Tuhan. Debatado, ibanado, namarhuaso. Jadi akka manginang ikor porsea hita, akka persorion ningolutai, pamek metudo yang godi debata. Nazumo do hita pabalga-balga honi, gabi balga. Molo nung balga, bahita pengamol be, so binutik na buyon, ngasoni be. Jadi unak kolan teori, nagudang kita, takulak kita nen saportibo di Facebooki. Ya, taribay do songonon. Allah tidak menjanjikan hari tanpa hujan. Oh butimon, jago dunia. Tetapi Allah berjanji akan memberikan pertolongan. Tarido. Apa olah nanti si majujung nak bawa tarinai ngasing status namu sih. Kiranya Kristus bilur-bilurnya memulihkan. Apalagi ulu bilur-bilur. Boy bentar do adong do iman na lebay. Saya hira na porsea. Jadi na dos di mahita. Tetapi iman kita benar-benar bekerja mengaminkan bahwa kita sudah memenangkan hidup karena Kristus memenangkan. Alanina parpudia kaamanginang hanya orang-orang yang melihat dengan imanlah kehidupannya yang dapat memaknai perjalanan hidupnya sebagai arak-arakan menuju kemenangan. Ido ikon haporsio taido marnida sitong doon na lagi pawai kemenangan dohami madokosianna bagi raja di tempat yang maha tinggi. Amin. Martangyak kita. Mau liate ma Tuhan di hatam na mangapoi hami di manuguk niarion. Tung takas do bagabagam. Doho do tu hami arak-arakan hamonangan na binuan ni Kristus. Marhite haporsiaw nido. Hutaluhok kami nasa pergumulan ni ngulu nami. Molo lomos portibion ala yang gua kana posom akko akka anak komu akka na porsea tuho tung sai totong do di bagasalas ni roha asa unang maparhami Tuhan laho madiori hagogoon na asing nahu tagam hami tuk gogona paluho kami si anak kaparsoryon dang maparrohanami tu si tung di bagasa bengek niroha dohami asa jupangak kami di persaulian doh las niroha nasiakko ay takas doh boto hami saliling di portibion say ikon adopan nami doha maolon saliling di portibion tagamon adopan nami doha susaan alay dang jadi hasusaani manaluhok kami ala nunga di pamonakko atong dinamarningot tami minggu panomunomuon di habobongot ni Yesus tu Jerusalem marabhite minggu palmarumon dohot mahami mangulopon hosianna alay sian haporsiaon na bagas na mangukuhon Yesus Kristus do haluaw dihami bain hasangapon ni debata urupi masaluhut ruas ni huriam madala ni ari-ari ni nguluna bongo ti rohana sida Tuhan asa unang lomos molo tung masa pe akka na maol molo tung borat di bolus jala di dala ni nguluon godang boban na boy madokdoki Tuhan pamonang marhite nasay bulus rohana makaporsiayho ay tartaluho koro nasa parsoryon nami sayho mapasuang hahipason niya kadongan nami na di bagasa parsahiton mga puli dongan nami na di bagasan arsa ni roha sumariho nakanarekot di daging doho di partodion mga leopos ni roha marpakirimo madala ni nguluon mauliate Tuhan tangyak konon nami doak kadongan nami namarningot di hari ulang tahun na sa minggu 7 mga radi na diri na sida managam sada taon nagok asin ni roha si pasahatommu jala di partaban ni umuri ulang tahun kelahiran nang pernikahan los ido dalammu Tuhan makirim hami laho patorason haporsiaon nasida asa marlas di roha madala ni nguluon
Songoni nang akay na komu remaja dohot na poso. Di tonga-tonga ni upaya na sida mga lului akan arikot di masa depan na sida. Tuhan godang do dalani namar batu-batu. Godang do namar nakok tuat si boluson na sida. Alani pargogoi mamar hite to di parbadia asa toras ha porsion na sida madalani nguluon. Songoni manang huriamon say homa hutuju hami di sudiak kapakobasyon nami. Paingot tami tu hadiak kaulon nami. Ati tung tertading manang lebah hami. Asa huhubasi hami ala dilioko di hami ulaon laho patupahoni. Sude hami akan aposom parhalado ni huriam. Kapos rohanami managam didenggan ni basam saluhna. Mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Taau humahatan itu hatta laos maridde mahita huhut mata pasahat sian ias dohot las dirohatta pilihan padua hot dohot sagu hati itu situa pensiun amang situa arpil silalahi maridde mahita. Paketikim saudari dia potong madu
mapiliatta. Alede bata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilehon mitu hami pilian nami tuho, say jalo may gabi uwap na husus di julum, pasupasu may jala ramoti, asahu paraseyang hami pilian on pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di banwa tongon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tu todim.